hupajono tulambung mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupajono tulambung mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau
Nang di san gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi Nang di san gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho Nang di san gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani
patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho unang pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe gona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan itu unang pasombuli luar sai togua jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho unang pasombuli luar sai togua
Ale Yesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe hona ma hupili dalan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan. Shalom. Selamat hari Minggu Pentakosta Padua Numadihita dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan,
Kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan dan pertolongan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade memasuki parminggota di Minggu Pentakosta paduahon tapuji Tuhata marhiti bukede 100 onom ayat sada 225 di ayat 5 rap jonjong mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anak na Tuhan Yesus, dohok gowarni todi porbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Sian-sion situani hinadinggan, marsindondang debata sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibanay, ay songonoddo di do Jahoba. Usehonokku maaik tu akan namawas dot akasunge tu na marhiang. Usehonokku matutu todikku tu pinoparmu nuaeng jala pasupasokku tu pinoparmu sugut. Jahoba do debata jala ibana menondangi hita. Tabatok kamu ma akapelean pestai sahatro di akataduk nilanggatan. Haleluya.
mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauleate tuho sian nasa rohanami, alai paujakko huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi, sai suru matod di porbadia tu rohanami, asatung hupar hatopot hami, ho hanguluan hami ho hupar hatopot hami ho hanguluan nami, sai loho tu hami, marhite haporsion nasitong, jala asa toktong huala sok kami pasangapong goarmu, na tarpuji do di saliling ni lilinga. Amin. Tapuji Tuhata, mari tibu kede nomor 712. Tatangi homa pati ni debata na yenet sian ulan ni apostel bidudua ayat 30 walu. Ulan ni apostel bidudua ayat 30 walu. Alai didoksi Petrus matunasida, paubahamu marohamuna dungi padi dihokamu ma ganupamu tu bagasan goar ni Yesus Kristus, bahen hasesan ni dosamuna asai jalohamu sile lehon-lehon ni imatod di porbadia. Ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pergugoi mahami mangulahon na hombar topat ini. Amin. Tapuji Tuhata mari tibu kende 100 sia ayat 2 ayat 3 rak jonjok kita. Tatopo timadusata nagudangi diadupan ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dusan, pardenggan basa doho, jala rodi saliling dililenga doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akadusan nami, ay juk dohami mardusa maradopoko,
Jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asin ni roham. Say urupi mahami o ali Tuhan di bata hatuon nami, palua hami, jala sisa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni libata taringot tu hasesan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiota di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohai, jala ibana do pardingganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di libata na digijang. Tapuji Tuhata maritikur parhala dohot keluarga.
Tapuji Tuhatta mariti bukwede nomor 400 onok puluh tolu ayat sada dot ayat tolu. Pasu-pasu tomo sombu, dido-dido atami, suruh tong minta bariyo, musuh mabai roake, sombro maduro ako, unang sayuran manene, koi santo tuwego. Tatangi homa hatani debata turpu episteli pesta paduahon parningotan hari hasasaur nitot di perbadiaon tarsura di 2 Musa bidu 20 tolu mamuka senat sada 1 ayat 5. 2 Musa 20 tolu ayat sada dohot 5 tajaha secara responsoria. Dan jadi para ratomuna barita gab-gab jala unang paherbak tangan munarab dohot parjahat gabe sitidakon hageduhon. Napogus pedak jadi api namuna di pargulutonna. Molo diidaho halo dini halak nama mahak maka gigihon ho madate di bahen soratna dan jadi pasobbumu peak ikon pahehom mudo irap dohot binoanna ido sahatna martua do akan natumangi hon hatani debata jalan nau piopsa. Tapuji Tuhata mari tekor perempuan gabungan.
Tapuji Tuhata, mari buku ede nomor 465 ayat sada dot ayat opat di ayat opat ram conjong lahita. Taha tidak koma hapor syautai songonna hina tidak kondidongat tadi sahapor syau disadok porti bion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba iman nati di monisi Maria naga begabia sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata nautomon nabirni di pangumani silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu toru na mula hungulu di hari patoluhon nama naik ke surgo lahundul siamu debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di sima ibana pemula sekutu tanoon manguhumi halak namung dok namate au porsea di tondi porbadia jada adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doh diasani dosa doh dataina mandok mula mangulusu dan halak nong mate doh dia ngulon nasora sudah amin. Tapuji Tuhata mari tikor ama Ebenezer. Merah
Ta puji Tuhan ta mari tibu kue di nomor 640 lau si somma ta papungu peleata. Martangyang mahita. Marlopit tanga kami ali Tuhan madok maulati tuadupanmu di bagasan obason. Di pesta parningotan hasasaur nito dimto di perbadiai. Lahu manorangi rohani akan aposea. Duk manugunugu asa toktong ali Tuhan di bagasan parsihohoton. Do bulus ni roha mangului hog ari-ari. Tuhan nung pauduk kami si majujung nami mangiduhon asin ni roha mengajari kami. Roma ho Tuhan torangi roha nami. Asa buih hatami Tuhan mangula di bagasan ngulung kami ganuk marsada-sada. Terpuji maholi Jehovah roli saliling-lilingna. Amin. Barita nauli dihita di jamita di pesta hasasaur nito di porbadia napa dua honon ima tersurat di surat ni apostol Paulus natu si Titus bidu tulu ayat sada sahat tuai ualu Titus tulu ayat sada sahat rodi ayat ualu hujaho kami masya jolo on dihita sonoma didok dising parange nature mangula tohonan parhuriaon paingop manasida asam maroha nauduk mangului panggonggomi na mangarajai huhut ringgas tunasa ulaw nadinggan unang madi icahi dongan manang natokar naing ma paroha na labok paroha pangaju di salut halak aido dohita na jolo akanauto
natois, nalilu, pinarhatuban ni ragam ni hisap-pisap, dohot sakap-sakap, taulahon do hajahaton dohot late-late, akad bahagigiad do hita jala masih hosoman. Alay di sima tarida habasaon dohot habasaron ni debata si palua hita. Dada alani ulaot tahati goran ubayan na di palua ibana hita. Tung sian asini rohana do marhiti-hiti padidion pangulahion. Padidion pangulahion tubuh dohot marhiti-hiti tod di porbadia na pay baruhoni. Naung ni usehon nai tu hita buas marhiti-hiti Yesus Kristus si palua hita. Asa gabi tigor hita binayan ni asin ni rohana jala sitean hangoluan saliling-liling na mangiguton pakirimoni. Hapos ado hatay jala naing magomos hati dakono mui di pangiduro hakku asa nasida naung gabi porsia di debata makapaduton aka ulaw naringgan ima nauli jala hasea di jolma. Ido sahatna. Shalom. Las rohata pesta paduahon di hasasaor nito di perbadia berturut 2 hari alani argana alani rikotna alani ikon mangula di bagasan ngodunya kana porsia to di porbadia. Alanya kamanga kainang ado tada naung di jalo sada halak to di porbadia. Bola tadoko naki macayarga. Ado tada. Asa unang hola mamulis boti, pola 2 hari tapes tahun. Di pesta na balga bolo di distrik Opak Toba dohot distrik na asing pesta sa distrik do sadarion di Patupa. Asa sudi marlas ni roa pesta bola sasaron itu di porbadia pesta na poso bulung sa distrik. Ima alani rikona alani balgana atong ado tadda rikodo suku-suku nona gabi alusata pribadi di bagasan ngolutta ahado tutu tadana di ngoluku molo duku jalo tod di porbadieng. Aladong nama doa kamanga kainang bolo nung jalo nina tod di porbadieng boy mamartang yang marhata sileban. Boy nina pamalum na marsahit. Boy nina adong may badang yuto biada tate dakoto kamang kay nangat ala ibo to hamu adongi adong may nama dokon bolonga di jalo to di porbadiai ba dang be mama keulus adong yado hami tiki imakatai do aliran nasungani madokon iya lainang itu ulus batang itu catnya itu darah manusia nina sedih di foto hoi niku itu makanya nggak bisa sebenarnya itu tidak bisa dilarang oleh agama. Siapa mengatakan di mana tertulis karena tuh asal pinadok ningon yang sejarahnya sejarah Batak saya tahu tak pernah saya tahu saya baca dan saya dengar mengatakan darah manusia menjadi cat ulus. Tetapi darah manusia pernah saya tahu cat rumah Batak itu saya udah lihat sejarahnya. Itu kan benang itu saling tarik menarik. Buka bajumu, jangan pakai baju. Itu benang juga. Kan ulus itu dari benang. Kenapa katanya kalau benang tangannya ada manit tarik menarik? Kalau seperti itu ya baju kita itu pun benang juga. Kenapa kita pakai baju? Jangan pakai baju lah. Arong madoko sonya ka mga kenang. Arong musim madoko bolong nga di go ito di porbadia ba boy mabait tada halongangan. Molo halak manang Kristen na subuhi patupahon tada halongangan kat di doko dang go ito di porbadia. Sitong rui ka mga kenang. Jadi hitaon dang buta bait tada halongangan.
nasotonggo to di perbadia di hita. Alani maka mangakain ng taida di baga 10 tahun. Ginan ginuhan ito di perbadia. Sungod dia do halakna ido. Asa di podahon si Paulus tu si Titus dada ala hati gorata manang ala hading ganeta ubahin di palua Tuhani hita. Dada ala pabayan nati gor na dinggan diadopan ni debata ubahin na di palua hita sian akadusata. Holan marhite haporseaon di pakokopon ni Jesusido tajalo haluaon dada marhite-hite patik dada alanya ka hapadutut ta makabutun kapatik ni debata dade asa marhite turpukon didok si Paulus nao to dohita na jolo nalilu dohita perdosa dohita jala naniasian ni Jesus dohita ido na jok koneson. Jadi danga do kapisi pangasahon at tamaningaha di bagasan ngulut taon. Mulo tajahan di ayat 2 di dok unang masih icahidongan manang natokar naing maparoha na labok paroha pangaju di salut halak unang natokar ado natokar si tokar donin na ulo kon natokar natakang saya hol na mangalo di bolong kan si pangalo ini mah kon si tokar ido si jogal rukung ido saya lo bertahan iyalo sa sulu karena dong gusongoni nanga ngai patigor odo asa songonon aray saya tokar maul majalo. Jadi dok rapnao to dohita, rapna lilu dohita, rapna jahat dohita do dia kajolma. Dah dong natigor sadape dia do pani debatan. Asa dibereng si Paulus do bakoni parpoda haliluon na manosak huriai na say mangicahi jalan na say martokker maralo toktong di bagasan parsauranna dang buy masuk turuhannya kadongan. Alani maridok di ayat tuluy ka mga kainang. Dia tuluy do hita na julo akan nauto natuis. Nauto jalan natuis ninna. Dot udut na. Sudi jolma na jahat. Sudi jolma si hagigiad do na jolo. Sudi jolma si hagigian di jolo ni debata. Alani dang tama masih hicahan dang tama masih parwaan dak tama dang adong nati gorsadape dia dopan ni debata ala dusdo hajong jongatta rak perdosa dang tama jolma masih patibo dirina dang tama napati bodirina jalan nasay girgir manguhumi manang mangicahi akadongan na ido napati bodirina dohono namat tungo se audo na bumi Tuhan Yesus pedido kodo napati bodirina ido si patutoruon napator dirina ido si patiboon. Jadi una ta patibo dirita ta cahi dongata, seta salahor dongata, seta dok hita. Boleh seta pasala dongata berarti hita nama dok hita dona sitong. Marhite trupukon dipaingot hita, dipaingot asa boy taboto ahado si ulaot ta songo dia hita dia dopan ni debata. Ala tadok nakin di marhite turpukon dipaingot kita asa tatada dirita tatada nang akadosata nang pepardosa gudang
nang pesi hagigian alai holong dorohani debata di hita. Holong dorohani debata di jolmai dang lomorohani debata mago buti jolmai. Dang lomorohani debata mate di bagasan dosa alai rodo ibana paluakon asa unang mago jolmai di bagasan dosa. Manada diri nagok dosa ido pa tauhok kita majalo haluaon na binuan ni Jesusi. Panadaw di diri nasongonido ido laho mangajari hita laho pasirep rohatta jala laho majalo haluaon nasihat Tuhani asa marlaku itu marlaba Tuhani di hita. Hasereponido naboy patupahon patubuhon parsaoran nadinggan di akka parsaoran ni jolma. Dang sian dalan na jupang manang tadokoma asa boy tu parsaoran nadinggan ikut tatada do dirita jala ikon jupak kita tajalo habisuhon haguguon siat tuhata. Jadi danga dong be si cahan manang pangicahi manang danga dong be napa tigor-tigor diri laho patibuhon dirina di si. Jujut dak sadar hita. Jujut lupa hita bahwa hita pe pardosa manang. Jujut hita lupa bahwa hita pe nanyasian ni debatado hita. Alanido uban narikot. Haradeon manada diri. Ido kunci keberhasilan di hita. Molo sadar hita dinagodang ni hakurangatta. Molo sadar hita bahwa sana hita godang kelemahatta. Godang akahahurangatta. Boto otama jala ima laho mangajari hita lam ringgas marguru lam ringgas nang lau padinggaton paturehon akahahurangatai nang tu aka dongatapi. Lau sido mengajari hita olo kerjasama do aka dongata molo tatada hahurangatta tatada hagaliotta olo mahita marsisukunan lau patupahon aka nauli lau mapain akan nadinggan diganuk aka parsaoran di tonga-tongan ni parsaorata di Portibon. Ima palas rohatta ima pengajaran panuturion ni Todi Porbadia masih haholongan masih ajaran masih togu-toguan ido nani igil ni Yesus yak kita. Olo hita makaholongi dongan songon Yesus na makaholongi hitai. Alani las marohatta marningot hasasaur ni Todi Porbadia ala marhiteido taboto belgani holong ni rohani debata di jolma pardusai. Ido bana tadok nakin pola tapes taho 2 hari ima ala rikotna. Bolo piadong suku-sukun ni sian lansia diskusi na di hari Jumat hami bahasa inang dihita ka ubelga saya hera ubelga dudau Natal sian ari hamamate sian ari hiun hana naik do saur Todi Porbadia ninna hape sasitungna mulu talapaton tanpa kelahiran dan adong kematian. Tanpa kematian tidak ada kebangkitan. Tanpa naik dan adong hasasar nito di Porbadia. Hapi sasitong na sarupa do anggo lapatan ninin. Rahmat dokon memang sarupa do. Pajak konot tayo do nahurang. Pasahiraw belga do Natal tutuati.
bolo Natal dakoto di sona la hari pibamar Natal. Bolo di malam Natal lu membludak doro per minggu. Apalagi di malam Natal. Jadi barang taboto nasu tetad dape Roma. Tapi di hari hasa sahur nito di perbadia ti. Apalagi bolo pesta paduahon barang taboto be songon nata ulah di bagasan tikyon. Nah urang belga do hasa sahur nito di perbadia ulah ning di rohata ati. Di rikot rimangata. Tanpa tod di perbadia kita tidak bisa berbuat apa-apa. Itu ayat dorang so sahur tod di perbadiai tua kasih seanina julu nang penang manaik Tuhan Yesus tu banua gijang bahwa marpungu-pungu du marbiar akasih seanai di jabu tanga dong tindakan nasida saya makurungi du nasida di jabu alai dung di jakon nasida tod di porbadia sian debata mulai manasida barani maka tidak kon hasitongan ni bata. Dung di jalo na sida todi porbadia. Hehe mana sida mabuan barita naulii. Songon naung pinasahat ni Tuhan Yesus lao maham. Ajari hang masalu bangso. Di diang mana sida di bagasan guarda bata ama anak lo di porbadia. Hehe mana sida. Dung di jalo to di porbadiai borohat nasida barani saat tu nama te martir barani nasida karena ada harapan di balik penderitaan itu ada harapan yang begitu indah yang akan ditempuh ido sihirimon niaka nama jalo to di porbadiai ido margogo jolmai bolo taingot aka mangakainang aka nata adupi aka permasalahan aka hamaurun di tonga-tonga ni ngudut taon. Ay boy hitai rohata mampu mengadupi anggodang nani ajaran pinarguguan natinorangan ni tod di perbadian ni debata. Alahina balgana ido hitarikot pola 2 hari berturut natape ikut soterusna kita majalo tod di porbadiai mangula di bagasan dirita. Asa marhiti hasa sahur nito di porbadiai taboto dada ala hati gorata ubaina dihaholongi di bata hita songon natar surat di ayat 4 satu ayat onomi. Dada na adong tabahin akan nadinggan tu di bata. Ai hagigiak kiadu hita alani pangalahot tai. Alai ala holong ni rohani debata ido patau hok kita majalo tod di porbadiai. Jadi taida akamang akainang di bagasan parngolota marhite tod di porbadiai na didihok kita di bagasan tod di porbadia nung ngari sahapot tu hita haluaoni marhiti-hiti padidion nabadia nata jaloi molo tapatu panadinggat tutuhani ima parbueni ha maulateo ni rohatta doi tu haluaon naung tajaloi ha maulateo ni rohatta idu ubana sai toktong tadokon uju maka maulatehon hasiha maulatehonot tahita tua dupan ni debata tada pabahenan tatada sileon lehon tatada dengan bahasa ni debata natuhita ido ojahatta asa diigil siak kita panadaon di hajong jongata nasiasian dia lopan ni debata hita molo adong hasrungata di sileon lehon nasian debata tu hita ido si hajong jokonotta si hamate honotta jala ido si patadahonotta ido banedokon gabi saksi Kristus sileon lehon na ido laho patarida honotta
di pabahenan ni debatati hita. Dada tadok nakki dada holan di sesa dosata. Dakola di pelua alai di jako kita gabe anakna. Jala di leo tu hita hak pernah punaon songon panean. Jadi boleh tadokon hak pernah punah so panean status anak di sada keluarga mangalehon hak waris di harta siti anu ni natorasna di ibana. Songonima si jalo otta sia Tuhani marahite hamonangan ni Yesus di paulak status ha anahoni tu hita ala anak na hita di pasa matu hita hanguluan saliling-liling nai ido nau barga ido tajalo parbue ni holong nai ima si jalo tasugut di hasonangani. Jadi aku ni hanu jongata gabi anak di leo tu hita hanguluan saonari dada holan sugut di banua gijangi alai di tikit taupe di ngolut taupe di lehodo di lehon di partikiat tahun di lehon nang sugut songon anak di iglesia kita panguluyon dohot marparange nadinggan. Parange nadinggan ido hatarida ni pangoloyot ta songon anak kita. Ai ido disuaton debata tu hita. Molo dang marparange nadingga kita berarti tarurak do tu hatai. Ido ubain na tadokon bohado ngulku. Bohado ngabui las ni rohani tu hakku hubain di bagasan nguluku. Ala disuruh jala di paretahon ikom marparangin na dinggedu hita tu sama hita song parbuini panadauta di debata nama kakolong hitai di hita kamangkay nang hanguluan nido arta no marga di hita jolma ro Jesus tu portibion mabuan hanguluan saunari do hanguluan saliling-liling na holong niroha ni Tuhan Yesus di hita disarihon untuk tu sogot tu saliling na di hita diurupi hita alani do ikomarlas niroha hita lau mamestahon hasa saur nito di porbadiai asa marulpulup to dita asa kamangkay nang jami taon paingotok kita maniru Yesus silehon ngului ala persaingan hidup tabereng di tonga-tonga ni parsaurata buido di ela jamanu kita laho manopol dalata laho mangulu merdalan di bagasan hasitongan buido persaingan hidupon mabai kita mangabat hita asa lemadau hita sian dalan hasitongan nitu hatai bui mengajari hita mabain tindakan kekerasan bahkan pembunuhan do akana asing tu aka dongata alani ro Tuhan Yesus tu portibion laho papos rohatta papos rohan ya kana ganggu roha asa mangulu di bagasan pos ni roha na urupan na parguguan ni debatado hita di perdalanan ni ngolut taon ro Jesus mabuan ngolu tunanaing madele asa mulak ibana di bagasan sihar ni roha asa mulak di bana hiras ni roha ro Jesus tu portibion paingoto kita nasoholan ngolu saonari si hirimota do ngolu na manok tongi di leo tu hita tanpa imbalan si pasahatot ta tibana di leo tu hita dada ikon balosot ta maritihite akamateri tetapi mari kita balas dengan marparange nadinggan taalusima pabahenan nitu hatai marhite-hite pabahenan nadinggan parsauran nadinggan hata nadinggan ima alus nadinggan ima panguluyutta di bagasan haporsiaon mangului ibana di pargugu itu hatta mahita di pargugu itu di perbadia mahita
tajalo magugun ito di perbadiai, mangajari hita, manugu-nugu hita, asa mampu marparbuihon na dingga kita di bagasan nguluta. Amin martanyang mahita. Mauliate madiho ali Jesus Tuhan nami, di baritan na uli na hujalo hami di bagasan tikion. Ajari mahami Tuhan marhiti-hiti to di perbadiai. Asa bui hami Tuhan lau patuduhon diri nami, patuduhon hapor siaon nami, jalan apa tahu kami ale Tuhan mangula ulaon lo maniroham. To di perbadiai Tuhan mengajari kami, to di perbadiai manuturi rohan nami, laho patupa akan nadinggan di persauran namion. Asa bui Tuhan lamar parbui nadinggani di bagasan ngolu nami, nang ma lamhu parsiajari hami, lamhu boto hami, lumubi lamhu tada hami diri nami Tuhan jelma nagali. Tutu si hagigia kedo hami Tuhan ala ni parangnya nami. Juk do Tuhan. Dan kubui hu kontrol hami doho diri nami. Sehingga boy masuk Tuhan to di portibion lau manusai menegai roha pikiran nami. Ala nima marhiti-hiti elehe nami di bagasan tikion. Urupi mahami Tuhan. Ajari mahami. Asa boy Tuhan. Lam las roham hupatu pahami. Marhiti-hiti aka parsauran nami. Marhiti-hiti aka ulau nami. Di jabu, di kantor, di sekolah. Dia ka pertiga-tigaan manang di dia petutu hami Tuhan maringanan alai boy mapakyon nami songon mimbar perjamitaan nami ala boy hami maritesiani berinteraksi do akadungan nami lau patu paun akana ulina dinggan dopak nasida atong pos dorohan nami ali Jesus nang dia akadungan nami penamar sahid na pihak di poduman na Tuhan pasu-pasu nasida urupi jala pargugui tadi perbadiami lehon Tuhan mengurupi nasida asa tok semangat nasida pai mahon asini roham di hahi pasun nasida song ni makadungan nami nasidang di parkarijuan Tuhan Yesus dongani urupi jala parrohai Tuhan marhiti-hiti di parkarijuan nasida gabe si haporseaan nasida gabe boy na sina Tuhan lau pataridakon haburjuon nagabi sitiruon na sidabi asa marlapata Tuhan natiniruan ito dimina sida diganong akka ulaw na sidabi leon habisuhon hapistaran gugu diganong na sida asa boy Tuhan ditanggung jawabin na sida akka ulaw na siday marsangak maho Tuhan antong ampuni mahami Tuhan sudi akka haurangan nami marhiti Yesus Kristus Tuhan si hokop kami. Amin. Tapuji matu hatta marhiti-hiti dan maredehitan nomor 450 sada. Thank you.
pasaha mapilan na tapapungon tudupan itu hatta martang yang maita. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang. Kodo harorwan ni salusi leon-leon na dinggando nasa ulibasan na maliutus. Hupasahat kami masin na nilihon Tuhan pilihan namin tuho. Sa jalo may gabi wap na hucus di julum. Paso-paso may jalaramuti asa ho para siap kami pilihan non. Pati pun narajaon mo dito nga tunga ni Uriam doho di Portibyon. Buhay marohan nami mariti-iti todim. Asalam hutadami gurang ni si leon-leon mi Tuhami. Asalam girgir hamad dok mauliati tuho. Mariti-iti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saip norbadia magwarmo sa rumah rajaon. Sa sau malomani roham di bano tongon song na di Banua Gijang. Lehon matu hamis dari nahuluan siapa hari. Sesa madusa nami songo panisa nami. Idosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gitu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Mahita di bagasan dami ta jalo mapasu-pasu siat wata. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan di batama kita. Disodakon Tuhan di batama bohina tu kita. Jela asima rohana media kita. Didopakon Tuhan di batama bohina tu kita. Jela di pasaor pon madamena tuto ditabi. Horas marita salutna.